Atin tura nuɣal-d ar les pâtes, ad t-nkemmel. Ḥwaǧeɣ sin iferrawen n rrend, lkesbar azegzaw, cwiya n leḥbaq, basilic, tibṣelt, ṭumaṭac, ticcert, curry, piment, ifelfel, akked ṭṭa, muscade, tajujuṭift. Nni tura heggaɣ-ten akk, sqecreɣ-ten-id, gezmeɣ-ten. Tura ad ruḥeɣ ad ten-id-ssewweɣ. Atih, giɣ-as cwiya n la viande hachée, ciṭṭaḥ d zzit, ciṭ n wudi, cwiya d le beurre. Atih tura ad s-geɣ yakk lebṣel-nni, ad yeqlu deg-s. Ad d-rnuɣ la tomate, mi d-ssewweɣ akk akken. Ad s-rnuɣ les épices-nni. Ad d-rnuɣ les épices ad yeqlu yakk deg-s. Atih. Rǧuɣ ad qlen akk akken. Tura ad ten-ǧǧeɣ ad wwen. Atih rriɣ-as muscade, rniɣ-as lmelḥ, taɣenǧayt. Tura ad t-ǧǧeɣ ad yeww akka kan. Atih ad s-rnuɣ la sauce tomate. Ad s-geɣ yakk bac ad yizwiɣ. Xelṭeɣ yakk akkagi. Akka tura, iwdan, giɣ-as zzit, lmelḥ, tura ad t-rreɣ ad yeww. Ad rreɣ les pâtes-nni ad wwent. Akka tura ddmeɣ aman n les pâtes-nni, ssewweɣ-t waḥed 10 minutes, ad s-d-rnuɣ aman n les pâtes. Aman-nni di ssewweɣ les pâtes. Akka. Ad s-d-rnuɣ ciṭṭaḥ bac akken ad iqwi la sauce. Ad ssefsiɣ snat tɣenǧayin n wudi akka. Ad s-rnuɣ snat tɣenǧayin, ad ččarent mliḥ la farine. Giɣ-as yiwet tɣenǧayt lfarina. Ami teččar, ad s-rnuɣ tis snat. Sxemmeɣ yakk akkagi, ad xelṭeɣ. Ad xelṭeɣ yakk lamma ad as-rnuɣ la crème liquide. Ad xelṭeɣ deg-s. Mbeɛd ad as-rnuɣ ayefki. Aha, ayefki. Waḥed sin lkisan n uyefki. Ad d-rnuɣ cwiya uyefki. Atah tura s-geɣ snat tɛeqqayin n ufermaj, La Vache qui rit. Atah la béchamel-nni ad tt-xelṭeɣ ɣer la sauce, ad tt-rnuɣ ɣer lmaqarun, ad tt-xelṭeɣ ɣer lmaqarun, ad tt-xelṭeɣ yakk. Atah. Tt-xelṭeɣ yakk akkagi. Atah. Atah tura, giɣ-as la sauce, ad tt-xelṭeɣ yakk d lmaqarun. Xelṭeɣ yakk akka. Atah rriɣ-as afermaj, ad ddmeɣ wagi. Ddmeɣ akkagi, ad s-t-rnuɣ sufella ufermaj-agi. Ad t-id-rnuɣ akk da. Wala tɣummeɣ yes. Ad t-id-ttɛemmireɣ. Atah tura xedmeɣ-as afermaj. Ad t-rreɣ ɣer lkuca 180. Waḥed 10 minutes ad t-id-kkseɣ. Atah tura, gezmeɣ-tt-id. Atah amek i d-teffeɣ. Atah. Amek i d-teffeɣ zdaxel. Attih dagi. Ǧǧiɣ-awen lehna, bqa ɛla xir. À la vidéo prochaine, ncallah. Ṣaḥ imensi-nwen, bqa ɛla xir.